Pro de tes heortes tu pascha eidos ho jesus hoti elsen autu he hora hinametabe metabe ek tu kosmu tu proston patera agapes as tu sidius tu sento kosmo eis telos egapesen autus kai deipnu ginomenu tu diabolu ed beblecotos eisten kardian, hina paradoi auton Judas Simonos Iscariotu. Eidos hotiponta edoken auto ho pater eistas geiras, cae hoti apo theu excelsen, cae proston theon hupagei, Egeiretai geiretai eictu deipnu, cae tithesin ta himatia, cae labon lention dietzosen ceauton. Eita balei hudor eiston niptera, cae erxato nipten tu spodaston matheton, cae ekmasen to lentio choen dietzosmenos. Erceta iun prosimona Petron, legeiauto curie, «Σου μου νύπτε τους πόδας» «Απέκριθε Ιησούς καλέι πεν άυτο, «Χω εγώ πόιο σου ου κόηδας άρτη» «Γνώσε δε με τα «Λεγέι αυτό Πέτρος» «Ου με νύψες μου τους πόδας εις τον αιώνα» «Απέκριθε Ιησούς άωτο» «Εαν με ου μέρος μετε μου» legei auto Simon Petros, curie, metus podas mu monon alla caitas geiras, caiten cephalen. Legei auto ho Jesus, ho le lumenos, uke hei creian ei metus podas nipsas thai, alestin catharos holos, cae humeis catharoi este, alugipantes, pantes ed ei garton paradidonta auton dia tuto eipen hoti uchi pantes catharo ieste. Hote un en ipsentus podas auton, ca jela benta himatia autu, ca janepesen palin eipen otois, ginoscete tipe poieca humin, humeis foneite me ho didascalos, cae ho curios, και καλος λέγεται εμι γάρ. Ει ούν εγώ εν ύψα χυμόν τους πόδας, χω καί χω διδάσκαλος, καί χωμείς οφέλετε αλλελόν νύπτεν τους πόδας. Χω γάρ εδωκα χυμήν, χινά καθος εγώ επόγεσα χυμήν, καί χωμείς πόγεται. Αμέν, αμέν, λέγω χυμήν, huc est in duros meidzon tu cudiu autu, ude apostolos meidzon tu pemsontos auton. Eit auta oidate macarioi este, vian poiete auta. Uperi panton human lego ego oida tina ex al hina he grafe plerose, hot rogon muton arton e perenepeme ten pternan autu. Aparthi lego humin protu genestai, hina pistosete hotan genetai hoti ego eimi. Amen, amen lego humin, ho lombanon an tina pemso eme lombanei, hode eme lombanon lombanei ton pempsantamei. ταύτα είπαν χω Ιησούς εταράχθε το πνεύματι και εμαρτούρεσεν κα είπεν αμέν αμέν λέγω χούμιν, χωτι χείς εξ χωμόν παραδόσειμε. Εβλεπον εις αλλήλους χωί μαθέται απορούμενοι περί τίνος λέγει. Εν ανακέιμενος χείς εκ των μαθέτων αυτού en to colpo tu Iesu, hon egapa ho Iesus, ne un tuto Simon Petros, tu ces thai tis an eie peri hu legei. an apeson un ekeinos jutos epitos tezos tu Iesu, legei auto, curie, tis estin, Apocrine tai ho Jesus e keinos estin ho ego bapso topsomion, psomion kai doso auto. Bapsas un topsomion, psomion lambanei kai didasin Iuda Simonus Iscariotu. Kai meta topsomion psomion tote eis elthen eis e ho Satanas. Legei un auto ho Jesus, po yeis po ye son tuto de udeis egno ton anakeimenon prosti epen auto kinas gar edokun epei to glosokomon eichen judas legei auto ho Jezus agorason chon chreianejomen eisten heorten et is ptochois hinatido. Labon unto psomion ekeinos excelcen ethus. En de nux, jote un excelcen lege Jesus, nun edoxasce ho huyos tu anthropu, cae ho Theos edoxasce en auto. Eio Theos edoxasce Theos edoxasce en auto, kai o theos doxasei auton en auto, kai oethus doxasei auton. technia eti micron me thumon eimi, dzetesete me, kai kathos eipon tois judaois, hoti hopu ego hupago humeis uduneste elthein, kai humin lego arti. Entolen, kainen didomi humin hina agapate allelus kathos egapesa humas hina kai humeis agapate allelus en tuto gnosontai pantes hoti emoi mathetai este e agapen chete en allelois legeia auto simon petros curie puhu pageis Apecrithe auto Iesus, hopu hupago udunasai moi nun acoluthesai, acolutheseis de husteron. Legeia auto ho Petros curie, diatu udunamai soi acoluthesai arti ten psuchen mu hupertu, huper, huper suceso. Apokrineta Jezus ten pssugen ú chuperému céseis Amén amén le go soi hume alector fòse héos hu arnese tri.